Jadi ulun hari ini hendak berkisah jadinya lawan pian sedikit sejarah adalah, dan ini mungkin bagi kawan-kawan juga gasan guru-guru, gasan yayasan untuk orang tua santri supaya hendak tahu kisahnya sejarah sekolahan kita ini. Ini bermula ulun kada ingat persis itulah, cuma sekitar 2010 2011 tahunnya inilah bermula pada waktu itu. Ulun didatangi oleh kepala TK di Kapuh sini. Jadi ada TK di sini ngarannya RA, Raudatul Atfal Perwanida. Jadi di jalan nang di belakang itu di Simpang 4. Kalau sini Simpang 4 belok ke kiri. Kami menyambat di sini jalan Kalaka Mandak. Jadi di situ ada TK Perwanida, sudah saling lawasan. Nah, itu mungkin mulai tahun 70-an berdiri sudah. Jadi arti Perwanida itu sebenarnya Persatuan Wanita Departemen Agama. Itu telah jadi itu ampun Departemen Agama lah. Nah, itu sudah saling lawasan. Halus benar, dua kelas ada. Jadi ada dua kelas. Kelas besar, kelas kecil, dan ruangannya pun halus benar, mungkin sekitar berapa yuk, 5x5 lah atau 5x6 kayak itu telah ruangnya sakalasnya. Jadi dua kelas. Nah, lalu kita masuk nang maju sebenarnya TK-nya dalam artian hibak. Kelasnya itu mungkin jajal kayak itu aja telah itu dipenuhi. Dan karena diantaranya kelebihannya walaupun di kampung pelajaran agamanya tak banyak kayak itu aja. Jadi kakanakannya bisa bacaan macam-macam. Karena memang ulun rajin di pengajian sini kan memadahin lawan jalon baula sekolah itu jangan kakari bunyanyi aja kakanakan, jaka dilajari bacaan Fatihah, bacaan sambahyang itu lebih baik, dan rupanya guru-gurunya dipraktikakan itu di sekolahan. Lalu dianggap ini Perwanida ini termasuk nang bagus kakanakannya kayak itu, lalu banyak peminatnya. Sampai akhirnya tadi pindah kada bemuatan kayak itu. Entah kenapa ulun kada tahu juga kayak itu. Nang datang itu tadi ibu haji kami menyebutlah kepala sekolahnya nah. Ini aja guru kita ini ada tawaran bantuan dari pemerintah amun hendak manggenali sekolahan karena kita kada bemuatan lagi, cuma syaratnya sebuting yaitu tanahnya itu harus dihibahkan lawan pemerintah. Kayak itu toh, karena nang kada mau pemerintah membangun di tanah swasta, jadi kita hibahkan kayaknya hanya dibangunakannya, kayaknya bisa aja dihibahkannya pulang kayak itu aturannya nang penting kayak itu tadi. Nah sementara kita ini tanahnya tanah injaman, kayak itu lain tanah ampun sekolahan, ini mah injam tanah masyarakat bener aja kayak itu. Nah itu kan yang nang saluas itu pang tadi dah. Jadi kesimpulannya ngalih benar hendak digenali kata kawal lagi tanahnya kadada kayak itu kayak apa itu aja sebenarnya betakun tentang. Nah waktu itu ulun hanya nukar tanah di sebelah Alkah kita, di belakang Alkah ta. Kada salah itulah waktu itu 52 juta kalau kada salah ya lah. Jadi harganya seburungan itu 10 juta, 5 burungan 2 dapa, harganya 52 juta. Ayo jalan gitu aja, nah aku ada tanah kubariakan, silahkan aja hibahkan lawan pemerintah, karena pemerintah membangunakan, ya itu telah kisahnya asalnya kayak itu. Jadi sudahlah, jadi pang nang di situ pang kayak apa, itu kayaknya gampang aja kita ulah tika Al-Quran kan apakah kayak itu nang dulu, jadi lalu kita boleh nanganya, sudah kan kayak itu. Lalu akhirnya di ulun gak ada umpatan lagi mau urus, pokoknya ulun beriakan aja sudah tanah ulun gitu, nah menegasan agama lillahi ta'ala aja kada mengharap apa-apa. Ternyata beberapa waktu kemudian datang sudah aja dapat bantuan dari pemerintah untuk bangunannya tadi, tapi sekalinya cuma 10 juta rupiah. Itu pun terus terang ulang entahlah siapakah memotong-motong nang diterima, jadi tanda tangan 10 kita terima 8 juta hingganya. Oh masalah pulang datang nih udah tahun tadi beres sudah masalahnya, tanahnya dibantu sudah 52 juta, sekalinya duitnya 8 juta enggaknya gesan membangun kayak apa membangun 8 juta ini pasuran pasuran duitnya 8 juta tukarakan batu mayo kita pagar sama sekali lawan gesan pondasi. Nah sudah datang berapa truk berapa jualan harga batunya 12 juta aja pasurannya lah.
Jadi batu pamulaan aja 12 juta sudah, jadi bantuannya cuma 8 juta. Walhasil kita bangunlah sudah seadanya, kita cariakan dananya, waktu itu sekitar 350 juta tuntungnya. Jadi pian bayangkan aja telah bantuan pemerintah terus aja 8 juta, amannya masih menyambat-nyambat, kita tahuri 8 juta diambil. Kalau sampai ini kata kalau dihitung lagi 1/2 miliar mungkin lebih sudah itu, dan itu belum sudah 700 juta aja pasukan dan insya Allah belum tuntung lagi tuh kan, masih ada lagi bangunan hendak kita sambung, pagarnya pun belum TK anyar. Nah walhasil ternyata TK tadi maju, mentok 2 kelas jadi 4 kelas, mentok 4 kelas jadi 6 kelas, dan bahkan kada bemuatan lah kayak itu tadi. Lalu disitulah ulun mulai terpikir kayak apa kalau kita sambung, kita baulah ME ulang, karena ini sudah maju, TK-nya bagus, alangkah baiknya kalau kita ulah ME. Nah lalu ulun ada pulang beisian tanah sebelahnya, ya nang ME nang ada nah ulun tuh kubariakan aja pulang tanahnya itu, nah kita ulah ME. Jadi kayak apa caranya baulah, kita ulah 6 kelas, ulang tak tambahan, ME itu kan 6 tahun, jadi baulah 6 kelas dengan 2 asrama. Itulah nang ada sebenarnya bangunan pamulaan itu 6 kelas ditambah 2 asrama. Dikira toh kayak itu cukup sudah. Jadi 2 asrama tuh asrama lalakian sabuteng, asrama bibinian sabuteng, jadi kelasnya 6 kelas. Sekalinya tahun pertama aja 3 kelas mendaftar, tahun kedua 4 kelas, tahun ketiga 5 kelas. Nah itu kisahnya tuh, jadi kado pemuatan lagi kayak ini kah sekalinya imbas sudah diulah dan itulah nang terjadi gitu. Tapaksa kita bangun pulang sebelahnya imba itu ternyata kado pemuatan harus ya, diantaranya juga ternyata kakak-nakan gua ini lain pada kakak-nakan bahari itu mulai ke SD itu sudah perlu dipisah sekalinya kakak-nakan kita ini kayak itu bibinian lalakian. Rasanya kalau kita bahari kada tapi tahu ada ini mungkin karena TV sinetron macam-macam lain kakak-nakan kita ini talakas mengerti. Jadi itulah pemikiran, maka itu kita ulah aja sudah, kita pisah ke belakang. Dan sekaligus karena ulun ini belum ada baisian pondok putri lagi, nang ada 2 buting pondok, Minhajul Abidin kemudian Al Baladul Amin, itu lalakian aja. Jadi di sini karena sekaligus untuk pondok putri. Nah kayak itulah kisahnya nih. Dan ini kita sudah memasuki, berarti kalau tadi sekitar tahun 2010-2011 itu 2012 kita mulai bertarimaan, jadi sampai ini sudah tahun ke-7 memasuki tahun ke-8 kalau hitungan mulai TK-nya. Tetapi kalau mulai ME berarti sudah memasuki tahun ke-5 menuju tahun ke-6, yang akan diterima ini tahun ke-6, karena tahun ini angkatan pertama naik kelas 6 insyaallah. Nah lalu kayak inilah keadaannya, ternyata kita ini kawalahan mau ulah bangunan. Nah, jadi inilah kenapa maka bebetas sebenarnya jangannya kita kawa bulah bangunan sebanyak-banyaknya, berataan kita terima aja kayak tata. Cuma kita bulah bangunan ini miliar bacaannya ini, sementara kita ini belum ada lagi baisian donatur nang backing nang sugih lah. Jakanya misalnya andi orang kan ada backingnya, misalnya nang ini Erick Thohir, nang ini Sandiaga Uno misalnya, kan nyaman namanya kayak itu sakahendak duit. Belum lagi pengusaha-pengusaha umpatan nang di belakangnya Erick Thohir bejurut, di belakang Sandiaga Uno bejurut, satu mah tontong kayak itu. Nah sementara kita ini, kami ini sebagai capres dan cawapres kadada baisian TKN-nya lagi, kadada kami tim sukses kadada lagi baisian. Jadi inilah kayak apa kita mencariakan dana sampai saat ini kita masih mengandalkan donatur tetap daripada majelis taklim. Jadi 100% nang pakulih sumbangan sebulan-sebulan itulah, bahkan kita sampai saat ini kada pernah mengajukan proposal lagi lawan pemerintah. Cuma kita tetap menerima menyada orang membantu kayak itu. Jadi menyada orang membantu, kadang-kadang memang ada dari pemerintah nang inisiatif hendak memberi ini, tapi pian syaratnya ulah proposal. Jadi itu karena pemerintah misalnya hendak memberi sumur bor misalnya di anak, atau memberi itu ada apakah lagi kayak itu. Cuma mau nang kita sendiri inisiatif boleh proposal lalu kita atar kasih to kamare kada biasa lagi. Jadi ini mungkin sekaligus inilah sebagai pemberitahuan aja lawan pian bahwa
Kalau pian ada beisian keluarga, beisian apa, emang beisian dana banyak kayak itu gesan di amal jariah. Kita ini mendesak sebujurnya karena tahun ini kan tahun 2019 2020 itu kelas 6. Naik kelas 6 berarti tahun 2020-21 itu sudah harus masuk pondok putri. Sementara pondok putrinya belum ada lagi, jadi kita dalam setahun berapa bulan ini harus menyiapkan sekian banyak kelas, sekian banyak asrama. Sementara kita untuk MI-nya aja belum cukup lagi gitu. Nah jadi sementara kita jangan sampai kayak ini tamandak kadada penampungannya untuk nang putre. Adapun untuk putra itu otomatis aja bilanya tamat SD, tamat tahun ini tahun kaina itu silahkan hendak khusus agama amun nang di tempat kita di Minhajul Abidin hendak nang bercampur lawan umum itu di Baladul Amin. Bahkan kita kadada memaksa mustika pondok kita ada nang lain hendak langsung ke Delwa silahkan, atau hendak ke Darussalam silahkan, hendak ke Al-Falah silahkan, hendak ke Pamangkih silahkan. Kita kadang memaksa harus menyambung di tempat kita. Cuma minimal kita harus menyediakan seandainya tamatan kita hendak menyambung di tempat kita. Dan bahkan banyak orang luar nang bepasan tamat SD di lain kayak ulun tamat SD jarap anak ulun nang putri hendak di sekolahan di kapuh amunnya sudah siap. Itu banyak benar nang kayak itu. Jadi ini sekadar ulun hendak menyampaikan inilah permasalahan kita, yaitu kita ini kekurangan bangunan. Penyebab kekurangan bangunannya karena kita dananya sangat terbatas. Walaupun terus terang aja kita ini mengumpulkan dana belah lebih 300 juta per bulan. Jadi dana nang mengalir ke tempat kita nih lebih. Jadi walhasil setiap 3 bulan kada kurang daripada 1 miliar. Itu nada, cuma ternyata itu masih terlalu sedikit kayak itu pulang untuk. Jadi jangan mau banyaknya itu banyak hitungannya aja imbas sudah ditukarakan kawase, tukarakan kasamin, bayarakan upah tukang, itu kada ada artinya. Jadi jakanya kawa kita tuh 1 miliar sebulan tuh kawa mah habisakan gitu. Sementara kita 1 miliar 3 bulan gitu. Nah jadi ini terus aja saat ini lah hutang kami lawan toko bangunan Haji Upik itu 569 juta. Sementara kami itu 350 juta tuh saben bulan bayar. Ya tuh masih kita hutang, artinya apa? Artinya dana kita banyak bener habisnya kayak itu. Cuma orang percayanya kami kada betah kayak itu. Nah jadi enak ada wayahnya tak kumpul duit banyak tahore hutang pulang kayak itu aja tah, dan terus menerus kayak itu sudah sejak 2012. Jadi kami ini nang hutang ratusan jutanya sudah 7 tahun, 8 tahun. Jadi kami kan udah sakit hati lagi. Jadi orang betakan berapa hutang kita? Oh 569 juta. Oh tenang aja. Karena Allah Ta'ala membayari akan. Ya kayaknya stres sudah lawas ulun stres sama tapi kirakan gitu. Jadi kada sarana dibuat ke hati kita sudah ini gesan agama Allah, yakin aja intan surullah yansurkum, karena kita menolongnya agama Allah, Allah akan menolongnya jalan kita. Dan alhamdulillah tadi jalan 7 tahun kada pernah berhenti tukang begawe kecuali 2 hari di dalam setahun, hari raya puasa, hari raya haji. Jadi sebelum hari raya tak begawe, esok hari raya. Imba itu sehari sudah hari raya begawe pulang tukang. Jadi perayanya kada kaya orang, kecuali memang nang hari Jumatnya peraya gitu, tentu biasalah almanak abangnya tukang. Alhamdulillah harinya jalan aja tadi, dananya ada aja gesan upah tukang gitu ta. Ya paling-paling ada wayahnya tak banyak, ada wayahnya tak sedikit tukangnya nah. Karena dana kita terbatas. Nah kemudian masalah hari ini ini akan dites untuk menentukan karena penempatan di kelas berapa. Sebagian ada nang pindahan ada nang kelas 6 sudah di lain pindah anda kasihnya juga dananya bapak barang aja tapi dibulikakan ke kelas berapakah asal anak ulun diterima aja kayak itu tak ada. Ulun hendak mengisahkan pulang di sinilah kisah pondok kita ini, terutama ME. Sebenarnya kalau secara ringkas ME kita ini adalah gabungan daripada ME Madrasah Ibtidaiyah garis miring SD kurang lebih aja telah ditambah TK Al-Quran ditambah Madrasah Ibtidaiyah Madrasah Diniyah Takmiliyah sore nang bala sekolah kamarian. Jadi kita kumpulkan aja itu tadi tah. Jadi lalu diulah full day, istilahnya full day itu sekolah seharian.
Karena biasa kan kita di kampung ini juga besokan sekolah SD sampai tengah hari. Kayaknya banyak jam 1 setaulah tika Al-Quran. Banyak tuntung tika Al-Quran kayaknya sekolah kamarian pulang ya kalah. Cuma kada teratur. Artinya nang mana hendak nang mana kada turun. Ada ini kita asrama akan kita atur bujur-bujur itu satu kelebihannya. Jadi kelebihannya makanya dinamakan dingarane ME plus. Nah, jadi napa garang plusnya? Plusnya pertama tadi di sini ada tika Al-Qur'annya langsung. Kemudian di sini ada madrasah diniyah takmiliyahnya. Nah, jadi otomatis pelajarannya tak banyak. Makanya sampai asar kayaknya hanya bulikan. Dan kemudian yang kedua, karena kita ini bujur-bujur dikelola secara profesional, walaupun jadi secara MI-nya kita usahakan ME nang bagus kualitasnya, kadang nang sembarangan sajalan-jalan perlu kadang-kadang kita pelatihan guru-gurunya kita mendatangkan dari Banjarmasin baik untuk ME-nya, bahkan hanya ini tadi dari ME kita mendatangkan pelatih nasional. Pelatih kan apakah ngarannya nang supaya guru-gurunya berkualitas. Dan kemudian dari untuk pelajaran pondoknya kita mendatangkan langsung dari Darul Lughah wa Dakwah. Dan kayak itu. Sehingga MI kita itu berkualitas bujur-bujur kayak itu. Nah pelajarannya kemudian termasuk tika Al-Quran kita dasar berkualitas. Kadang kayak maaf bukan ulun mahina akan tika Al-Quran yang lainnya, kadang-kadang ada nang asal jalan bener aja ta. Ada kita guru-gurunya wajib baik bacaannya, bahkan tadarusan dipimpin oleh qari langsung berganti-ganti. Saat ini qari Pak Haji Jalaluddin ngelelah nang membimbing guru-gurunya entah. Jadi guru-gurunya wajib baik, bujur-bujur baik kayak itu. Nah sehingga murid-muridnya wani dites dasar baik, kadang asal baca benar aja tah. Makanya kadang-kadang ada di lain lah masuk ke sana. Nya sudah sudah juz 18 mengaji ujar orang tuanya di lain toh. Kita tes, kami kan udah peduli di tes di sini ternyata mungkin Iqra 3 hanyar. Aneh bujuran ini kejadian gitu tak. Jadi kami kada menuruti standar orangnya sudah tamat Quran, kada peduli kami tes dulu standar kita tinggi. Amun membaca huruf aja kadang-kadang lagi kita andak di mana, ini jilid hanya di andak itulah. Nah di sini mungkin inilah yang menyebabkan antusias masyarakat, semangat masyarakat ke sini karena melihat hasil di sini. Rata-rata kita lah kelas 3 SD tingkatan di sini sudah hafal Quran dan baik, dan wani sudah untuk tampil di tadarusan di kampungnya masing-masing gitu tah, dan kada memberi supan. Ini mungkin satu kelebihan lah. Insya Allah kada anak berbangga-bangga tuh, cuma ini mudah-mudahan jadi pelajaran berataan gitu ta. Dan rata-rata ini senang sekarang kelas 5 SD ini sudah hafal juz amma, sudah hafal Yasin, sudah hafal Tabarak, sudah hafal Waqiah, dan sekarang lagi menghafal surah Al-Kahfi. Insya Allah kada ngalih mencari di sekolahan lain kayak itu ta. Dan inilah nang menyebabkan peminatnya banyak karena merasakan sapala menyekolahkan di sini gitu telah. Nah, jadi lalu napa gara maka ulun hendak menyampaikan ini. Bukan ulun hendak bagak, hendak bangga-bangga kada. Karena tadi ulun menyadari bahwa kada barataan hari ini terpaksa diterima, bahkan kurang daripada separuh karena keterbatasan. Jadi nang pertama ulun mohon maaf, kemudian nang kedua ulun ini membagi resep. Amun pian hendak walau misalnya kebetulan kada kawa diterima di sini. Nah, jaga anak-anak kita supaya biar di sekolah di SD kah, di ME kah, yang penting inya belajar bujur-bujur, itu satu kualitas didapat. Sekolahkan di tika Al-Quran, bujur-bujur pulang diperhatikan tika Al-Qurannya. Dan bahkan yang ketiga pulang sekolahkan inya di madrasah ibtidaiyah sore. Insya Allah kualitasnya kada jauh dengan kualitas kita, ini masalah perhatian kita aja. Dan itu amun cuma tapaksa pian tak uyuhi seorang mau urus bujur-bujur, kalau perlu diatar ke SD kayaknya banyak dijemput bulik ke rumah makan sambahyang. Nah termasuk sambahyang dijaga bujur-bujur anak-anak kita. Dan kayaknya diatar pulang ketika Al-Quran ada mun sekali di sini, memang sekali diatar kayaknya kamarian hanya diambil pulang kayak itu, dan sudah dijamin aman aja di sini karena snacknya kita siapkan, istirahat jam 10 ada wadainya langsung, minumannya kayaknya bahkan tengah hari makanan. Dan bahkan makanannya pina makin nyaman aja berkualitas, makin ditingkatkan ya, walaupun selama ini ya seadanya kayak itulah kita berusaha untuk terus kita tingkatkan. Dan sampai saat ini masalah SPP pun kami belum menaikkan aja lagi nih, walaupun berapa kali inflasi kan sudah nih, jadi 450 itu baik ada nang kalarangan dah. Dan karena ternyata mahuan kakanakannya, apalagi nang anak-anak piannya mungkin ada wayanya nang masih takameh di salawar, bahira bahno nang hendak benar hanyar bapadah, jadi pahadangan di jalan. Nah sudah
kada bahira lagi tapi tak. Kasihan itu tukang tatapas, makanya terpaksa nang samalam tuh untuk 600.000 nang bemalam dinaikakan jadi 700 gesan menambah upah laundry benernya kasihan. Betatapas ini tuh hok bener lain lawan nang tuha kakanakan kita ini minimal berapa setel sehari yo? tiga setel, apalagi amun hari hujan, nya kada ketangkapan bukahan hujan tah 4-5 setel jadinya sehari pulang. Kasihan nang betatapas, pian tahu aja anak pian di rumah kayak Pak. Nah, jadi kami pertahankan untuk sampai tahun ini lah, insya Allah. Mudah-mudahan SPP-nya tetap kada naik, inilah jadi 450. Cuma atau ya 450 itu siapa ada mendihitung asa banyak pun, cuma dihitung sehari 15.000 sehari gitu. Nah, 15.000 sehari sudah makanannya di situ, sudah dapat wadah, macam-macam pendidikan yang berkualitas 3 buting sakulahan tadi dikumpulkan SD. Tika Al-Quran, madrasah diniyah, ya kalau lah, lingkungannya aman, terjaga kayak itu. Ada pun nang bemalam itu tadi menambahi 250.000 itu napa harga makan 2 kali tambahannya ini sabulan nih hitung aja 2 kali makan. Amun kita hitung 5.000 aja makannya malam 5.000 besokan 5.000 apa 10.000 sehari kali sabulan apa sudah 300.000 itu sudah tahu tang 50.000. Kalau rasa banyak benar mau 700 ya 450 tadi sudah tambahi 250 ya kalau lah jadi 250 aja naiknya nang malam enggak 250 makan 2 kali ditambah tadi mana pasakan baju nang 6 istel sehari tah. Jadi murah sabujurnya menurut ulun aja bang gitu tah. Jadi amun dihitung kan kada sampai salawi ribu hitungan seharinya atau makan sudah termasuk makan betetapas dan pendidikan nang berkualitas kayak itu tadi di pikiran kayak itu. Kayak inilah insya Allah. Jadi ya mungkin orang-orang pian-piannya berpikir kayak itulah tadi maka mempercayakan lawan kita. Jadi permasalahan kita ini tadi kami minta maaf sebesar-besarnya kada kawa menampung berataan walaupun kita mengharapkan tadi jakanya kawa sebanyak-banyaknya tetapi seandainya karena satu saat kada kawa diterima lalu pian maklum sudah kayak inilah keadaan. Jadi amunnya kawa gasan yang akan datang gasan ading-adingnya kayak apa caranya ya mudah-mudahan kita kawa mempercepat bangunan lalu dengan jalan tadi mencariakan jalan lagi kayak apa dana supaya pina ada nang banyak apalagi kan misalnya ada nang keluar negeri nah kalau ada beisian di Dubai situ ada beisian kula sapopo nang sugih-sugih ayo bisa aja tarik aja dana sebanyak-banyaknya datang di mana-mana kah gasan kita membangun sebanyak-banyaknya karena pembangunan kita di sini karena masalah saat ini Pak kami terus bertukar tanah di situ jadi alhamdulillah kalau tanah insyaallah cukup kita sudah lebih daripada 16 hektar beisian tanah jadi sebahagian besar tanah itu ya mungkin anggaplah sekitar 10 hektar lebih itu kita ulah gasan perkebunan gasan peternakan perikanan supaya karena satu saat walaupun lawas pang lagi cuma rencana kita sebahagian besar separuh lah anggap itu gasan lokasi pondok bangunan separuhnya gasan usaha apabila sudah selesai karena sudah nang akan datang gasan ya ulun sendiri mungkin kada mengalami gasan anak cucu lah karena kita pondok kita sudah pondok mandiri kita kada perlu lagi bantuan dari mana-mana karena kita sudah usahanya sudah maju dan kami bahkan sudah belajar ke Jawa melihat kayak apa pondok agrobisnis ngarannya nang terintegrasi tadi atau pondok sekaligus perkebunannya maju ulun ada ke Mustafawiyah ngaran pesantrennya kemudian yang terakhir tadi ke Ittifaq ini dalam rangka untuk meningkatkan kualitas bahkan santri-santrinya salajur karena belajar kayak apa usaha jadi selain daripada ini beisian ilmu agama ini ada beisian jiwa wirausaha ngarannya karena dilajari jadi agamanya maju dunianya jiwa bisnisnya pun ada nah itu nang kita harapkan akan datang walaupun ini masih sebatas cita-cita dan sedang tahap pemulaan kita membina jadi cuma menyepian berjalan ke belakang situ karena melihat di situ sudah mulai kita buka di situ sudah ada kita bisian sapi sudah ada berapa puluh hikong kita mah ragu sapi ada bisian kambing ada itik dan ada beternak pengarahnya ada iwak nah kemudian ada kebun macam-macam bahkan kita di situ sudah sekitar 700-an bertanam hanau nah insyaallah 2 atau 3 tahun ke depan sudah mulai menyadap hanau nang
nang napa yo hanau ganjah kah ngarannya nang randah aja karena sudah kawat di anu jadi nang jaka kayak kelapa tuh hibridanya lah. Nah itu nang dari Kaltim itu bibitnya. Dan jadi mudah-mudahan karena kau memproduksi gula habang bertonton seharinya kayak itu. Nah, karena di sini kan daerah dodol ya kalau dah orang memerlukan gula habang. Itu salah satu usaha kita untuk usaha pondok lah nang akan datang. Nah kira-kira inilah nang bisa ulun sampaikan. Jadi ini sekadar berkisah-kisah benar aja nih lah. Mudah-mudahan kita berataan semakin memahami keadaan pondok kita ini. Mudah-mudahan anak-anak kita barataan ini diberikan oleh Allah ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan anak-anak kita ini menjadi anak-anak soleh, anak-anak nang berbakti kepada kedua orang tuanya, taat kepada Allah Ta'ala, bermanfaat bagi masyarakat, bangsa dan negaranya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih, ini yang bisa ulun sampaikan. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.